Nú ætlum við aðeins að skoða tugabrot. Tugabrot eru í raun tölustafir fyrir aftan eða hægra megin við kommuna. Tölustafirnir sem að koma fyrir aftan kommu eru tíunduhlutinn, 1/10, hundraðshluti sem er þó 1/100, ef það væri 1 hérna, þúsundasti sem er þó 1 á móti 1000, í þessu tilfelli 3 á móti 1000, og svo 10.000 hluti, og svona getum við haldið endalaust áfram. Síðan er einingin hérna megin og svo kemur tugur, 100.000 og svo framvegis. Skrifa þessum tugabrot 3 heila. Það eru 3, komma, af því að 3 heilir er næsti stafurinn áður en komma kemur, vinstra megin við. Svo þurfum við að passa, svo kemur tíunduhlutasætið. Þar eru 2 tíunduhlutar, 3 hundraðshlutar, hundraðshlutasætið er næst, og svo 6.000, það er næst. Við þurfum að passa hvort það sé 0 eitthvað þar, hvort það vanti eitthvað þarna á milli. Þannig þetta er svona. Næst er það 5 hundraðshluti, ef það stendur ekkert neina heila, þá er þetta 0, svo er engin tíunduhluti. Þá verðum við að gera 0. Við mögum ekki gera bara 0,53. Við verðum að telja hvaða tölur eru. Þannig að tíunduhlutasætið er tómt. Þá er 0 þar. Síðan gerum við hundraðshlutasætið næst, það er 5. Svo kemur þúsundasta og það er 3 og þá er allir tölustafarnir komnir. Við þurfum ekki að gera 0 fyrir 10.000 því þá myndum við ekki þurfa að gera endalaust mörg 0. Hvaða gildi hafa tölustafarnir? Nú þurfum við að finna þá. Hér er 5, það er næsti stafur fyrir aftan kommu. Það er tíunduhluti. Sexan er hins vegar fyrsti, annar, þriðji stafur fyrir aftan kommu. Það er þúsundasti hluti. Og 8 er hérna á millið þeirra, það er þá 100 hluti. Merkja tugabrotin á talnalínuna. Þetta er voða svipað og þegar vorum að merkja almennu brotin á talnalínuna. Við þurfum að setja eitthvað kvarða, byrjum á að finna miðjuna hérna. Hún er svo það bil hér, best að nota reglustiku í þetta. Sjáðu. Og nú er þetta þá 0,1, 0,2 og svo framvegis. Og hérna erum við komið sjáðu 0,2. 0,5 er þá hér og 0,75, það er aðeins núna. Þá þurfum við að finna 0,7 og 0,8 en 0,75 er akkurat þar mitt á milli.